Khongsom de numita akoina appeal tawjaba democratic khongjang oiba khongjangsi miyamna kholau singsi laubiraga main road ki mapanda hayengsi maruoina khongsom de nina opposition adu ada dagi activists sing everybody is khongsom da soina lakani moi any means taw lakani Manipur lengakna Cocomi da wari sanabagi chebau piraklabasu hauzik wariba fivam asada lengaka wari sanabagi firep leite haina Cocomi na fongdorakli loinana hayeng pangthokadaba khongjom de da lengaki official amadi BJP ga chatminariba khudingmakta thamliba boycott hongdokpa leite maramaduna lengaki luchingba singna khongjom de gi thauram yawba lakpada miyamna lambida thoktuna democratic oiba kholau lawbiu haina Cocomi gi maikaidagi pauzelakli hiramasiga mari leinana lamfel pata leibalu basiga office pangthokpa pau mifam amada Cocomi gi spokesperson nahakpum santana lengasana tronglao with the thokiba siga chimba wild puthoktri TM kasom da kuki militant singna attack chathaduna mioi ani hatpada chenaba sing faduna ahakpa chairak pigadabani haiduna lengasada taksinduna laklabasu positive oiba response amata pidana leiri asigumba lengasigi thausadaba mawong asida khoisaunaraba lamdam asigi miyamna achumba langla langzin puthokpiu haiduna makhal makha kyagi khongjang changsinduna lakli haiki loinana miyam ya pambagi wangmada thabak tawriba lenga asiga Cocomi ga wari sanabagi firep lawba leitri hainasu santana thamlakli Khongsom de numita akoina appeal tawjaba democratic khongjang oiba khongjangsi miyamna kholau singsi laubiraga main road ki mapanda hayengsi maruoina khongsom de nina opposition adu ada dagi activists sing everybody is khongsom da soina lakani moi any means taw lakani akoina pan ama asu laktori moise aduna laktori banina akoina yamna hindrens oiba yamna kenogi mawong da koi lebak miyam gi mamang da yam phajada mawong da natabida akoi gi democratic oiba mawong da akoi gi play card sing pairaga akoina lauriba kholau sing se masi se governor su lakani adagi laiba leiriba chief minister lakani MLA sing lakani moi gi mana kong sing da mana pangaba mana kong sing du da mamit tangaba mamit sing du da sigumba kholau sing se moi da amkan na yohan bigi tanjadu hayeng soidana lomina se